Kardom. Neli YouTube channel nangkelangdun akorte ingjir lapen jirpo jirpi, pi phurun pu phurun kadokave aphan tame neli ahin pen ning kangsam kardom pajirlo, kardom. Neli vlog kaselam longle ajir dingpiklo. Lasi pini abangke ajat kaselam ason le nangpaklang thekthedet sitame non neli aphrang kepaklang ponji mate aphrang neli aphrang keselam ponji ason kopi pisi keselam ponji ma lahai abangsi neli advance nangpaklangpo. Lasi nangtum neliphan nang support dunnoi. Labangso YouTube channel pini si kelang chenglang pusitame subscribe noi, like nangpinnoi, share lapen comment nangpi. Keklem longle dokok pusitame nanglitum aphan isi kepachini dam a video kaselam pon labangke chengsi nanglangdun non neli nangpaklangpo. Lahenlo jo. Neli pini nangtum aphan kechengsi nangpaklang ponji abangke lahenlo. Netum hem aphan arpong hai sitame bonailo, selamlo, lasi haladak netum kebeng achek sitame dorde ahin thumpet pu abang lahenlo jo. Lapen ke arpong aso sloping cutting along lahai achet achichi sitame dokoklo jo, kerok tangpo. Lasi lason aso abangke netum ke dolo, lason aso dolo pulote netum abangke kosonlo, me kethor mate kevar anpar ke klemklelo sitame laso achek achet pen ilitum ason ason kepasaine jaton mate langmeme langmeme ahormu sitame selam me. Lasi laso achek abeng achisovet pura varchor pulote labangke itum isi ke loss sitame dolo. Sitame laso achek ko itum varvedetlo pulote pini ason pangchongdetlo, mane kosonlo, pasaine damlo pulote ilitum laso achek achet pen sitame langmesen langmesen ahormu bonai idor. La dolo jo achek abeng mokha ke. Lasi laso achek abeng achichi pen kopisi plangji ma lali neli next video along nangpaklangpo. Adunthu mirke ajaton mate mirke ahoton pule pudet sitame choklo, mirke miratap pusi ini ke itum pulo. Tame ili Arleng alam pen ke mira ke-e ahoton pule pudet sitame choklo. Si langlona. Thang hem mir ke-e sitame kenangsot. Lahai henlo jo, lake hithi along kenam amir ahoton lo, plastic pen keselam apot abanglo. Hem along non neli dobom ahem along ke-e amir lo lahai ke jo. Hem angno ajat jat amir, langmesen langmesen amir elo pulote isi kachelang pen sitame alon do. Lapen hem ari sitame theklong. Lasi neli chiklo jon throksi nerkep aphrang neli kaselam amir ke-e ahoton nangpaklangpo non. Ason ason kaselam kepasaine a video paklang pon thekvirji aphan nanglitum akanghon akerap ta kenangsot. Lasi neli YouTube channel subscribe iknon, like, comment lapen nangli jirpo jirpi atum aphan share iknon. Lahai dak ke hithi pen nangkenam amir atap sitame dolo. Dak neli chiklo jon throksi nerkep aphrang kaselam amir atap, lake hem si neli selamlo. Laso amir atap lake neli cement pensi kaselam. Lasi nanglitum sitame selam tame joike. Laso lahenlo jo, lake neli chiklo jon throksi nerkep aphrang kaselam, la tame kalanglo. Neli la ta kalanglo isi ke. En neli nangpaklangpo klardak pen. Lahai ke mirlo jo. Dak neli dobom ahem amirlo. Lahenlo jo. Klardak pen nanglitum lang Longpo. Cement pensi bonailo. Okay. Ingtangpik. Bali ta nangne, cement ta chok, cement lapen pi nangji. Laso atap kaselam thek atum penang an do. Diphu sitame penang an atum selam. Sitame laso video mate laso atap kaselam me aniyom aron atang neli paklang thuji. Kaselam thekthelang atum sitame selam thekji aphan neli nangpaklang ponpo. Tangte damthulonang mobile camera stand along an neli nangpaklang thupo. Lahenlo jo. Camera stand labang ke neli ningkan isi aphrang ithi along kenam mobile camera stand lo. Sitame non abang ke akeng isi ihinat kachinglok dokok amatsi, jo lake chinglokpetlo. Ningkan isi pleng chit lahe. Ningkan isi plengdet aphi ke dak abang chinglokpetlo, alok abang. Pachingkang adim alok chinglokpet. Lasi neli YouTube channel kaselam along mate vlog kaselam along sitame laso stand ke kenangsot apotsi neli puthot heavy mate ingtang klong ason emethang hem si chebonaipo pulo thengpi pensi bonai selamji pusi neli matha ponbom. Lasi asonthot kosonsi kaselamji ma la neli non matha ponbom la. Lapen laso stand plastic lapen silver pipe pensi kaselam amatsi me-o-e ingtang klongledet amatsi ningkan isi ke-en sitame kachere pen loksi enlo sitame, ajak keding aphi abang ke non abang ke chebengpetlo. Lasi non neli kaselamji abang ke ingtang klong nangji. Lapen lasonthot kosonsi kapachungkang tame, pajon tame, lapen pathihek tame, padinglen tame, kosonsi kaselam ma laso aphansi neli non chethik ponbomlo. Labang ke akeng ingdeng kethom pachelut me mate pading me ajat lo jo. Lasi kosonsi lason thakthak ingtang klong pen pachelut me, pachungkang me mate tovar voi sitame me-oi lason thak me kosonsi bonai ma lasi non neli matha dambom sonang jo. Koson pensi kepachun thekji ma, koson pensi pa-success thekji ma. Lahenlo. Lasi nanglitum sitame hirjume nangpidunnoi, bidi sitame nangpidunnoi. Lasonthot kosonsi tovar voi sitame selam thekji ma. Tangte video sitame pading oilo. Neli anerlo abang ke ason kaprek kaprek asai sitame klem nangkok amatsi nanglitum aphan anerlo apor abang ke vlog sitame bonai pen mate selam pen nangpaklang thekthedetlo sitame neli ajo apor vlog selam pen nangpaklangji aphan chethikbomlo. Laso ajo apor vlog kaselam aphan sitame ason ason kenangsot nang dokok lasi laso kenangsot ason sitame neli hem dobom vlogs aphrang keplak klang chingching ase a-vlog along sitame neli cheselam ponlo sitame non neli hem neli bang avedet, neli along kaprek si do amatsi labangso kenangsot ahormu non puthot neli ladak sitame keselam ponji aphan chethik ponlo. Lake light, light mane neli abang ke non anerlo ke selam pon thekthedet ajoine ajosi vlog sitame selampo pusi neli matha ponlo. Lasi ajo vlog keselamji aphan pulote isi ame kethe-ang sitame nangkok lasi neli puthot hem pen nangtan kedokok pusitame ladak neli vlog keselam ponji aphan isi light sitame ako puthot neli selam ponpo. Lasi labangso a-light keselam along sitame nangtum nanglangdunnoi. Aphrang neli hem kedo ahut kaselam tang hala abangke asap apor nangchet mate sungchet. Sitame non neli kaselam ponji a-light labangke isivet lo a-design ke sitame labang kaselam joichet. Si nangtum sitame lahai ason sitame nangtum sitame klempon ta chok, klempon me, lahai abangke ilitum hem emethang asonse along tangka jumhek pen ilitum emethang ke-enji ahormu mate emethang kenangsot kenangsot ahormu ili methang chebonai thekji aphan vlog selam ponbom. Lasi nanglangdunnoi, nanglitum sitame thekji, labangso akam joi. Tangte pini a-video lapu-an le ingtonpi-un lonang. Dome thakme kadokave ta, kardom.